Kijang Manjangan. Selamat menyaksikan. Ali diguna, Ali gumada, Ali diguna. Mana sih Oma? Iri gunung makan. Emang kalau kau pikir hutan Sumatera sangat jauh, satu-satunya jalan kita cari sudah Karyanto bagaimana baik. Ayo. Ali gumada, Ali diguna. Aduh saya. Ya kalau sini di gunung ada salib, maka nyonya. Hati saya bingung memang rasa di. Ya memang kalau saya pikir ada dua orang berjalan kaki, siapa nih orang? Baik sampai hati bingung rasa diguna. Ya Mang, kalau gua lihat ada orang berduyun-duyun berjalan kaki, ikutin ini orang, ayo. Raja banjir, Bapak diukir, aduh sayang. Ya kalau petang padi Mandarsari sama ratanya. Kalau berjanji Kalau gua lihat ini orang juga mau ke hutan Sumatera, siapa nih orang? Ikutin terus. Ya, berjanji jangan dipungkiri, ayo. tidak jadi apa-apa rasanya. Di ruang ada PT Josmus, ada di ruang. Aduh sayang. Kalau aja mati, aduh kami. Mau sampai di mana nih orang? Iya, ayo. Dibuang ada, dibuang. Kalau sudah jadi saya tidak ada lagi. Kan? Nih hutan Sumatera. Ini rasanya sepi, biasanya banyak. Iya. Kita tungguinnya di kolong. Biasanya kalau di sungai itu suka ada yang mau minum. Nah, pastor kita hajar. Mudah-mudahan kita sebelah sana sungai, kita dekat di sungai. Yuk. Oh maaf, dari mana mau pergi kemana? Ya, saya mau pergi ke hutan Sumatera. Oh, mau cari apa di hutan Mau Sumatera? cari ati kidang manjangan. Mau cari ati kijang manjangan? Betul. Boleh saya tahu? Siapa saudara punya? Oh, mau tanya saya. Betul. Saya sudah Krianto. Sudah Krianto. Ya, Ada Mam. yang aneh sama saya. Rupanya ini yang namanya Sudah Krianto. Sudah Krianto. Sampai di hutan Sumatera. Boleh dikatakan di hutan Sumatera ini ada mantri. Tanpa seizin mantri, Sudah Krianto udah berani masuk ke dalam hutan Sumatera. Oh, jadi hutan di setiap hutan itu pasti ada mantrinya. Saya kurang tahu. Setahu saya mengenai ini binatang liar. Oh, Saya nggak tahu ini ada mantrinya. Udah pasti. Jadi Saudagar Yanto sampainya ke hutan Sumatera mau cari ati kijang manjangan. Betul, saya lagi ngeburu kijang manjangan. Pentingkah artinya Ya, kijang kalau manjangan? nggak penting mana mungkin saya dari Pulau Jawa sampai ke Sumatera saya dari manjangan. Saudagar Yanto, kalau memang Saudagar Yanto mau ati kijang manjangan, jangankan 1 ekor, 200 ekor udah pasti bakal saya kasih. Ini hari bakal saya kasih. Saya nggak perlu banyak, saya cuma 1. Oh, cuma 1. Mau? Ya kenapa kalau mau dijual berapa duit, yang penting saya 1. Kalau seandainya saya jual itu juga kagak ada harganya. Kalau saya hargain juga juragan kagak mau. Boleh, seandainya ati kijang manjangan saya tukar. Boleh, mau apa tukar sama apa? Mau Ati duit? kijang manjangan saya tukar dengan kepala Saudagar Yanto, bagaimana? Apa nggak salah saudara bicara? Enggak. Kepala saya juga sama nggak ada harganya. Saya mesti bisa cari di hutan manapun tetap saya cari. Kalau memang ini dilarang. Saudagar Yanto, permintaan saya harus saya turut. Kalau seandainya Saudagar Yanto mau ati kijang manjangan tukar sama kepala Saudagar Yanto ini hari ini. Mau selamat kagak mau bakal saya paksa Saudagar Yanto. Oh, ini mah cuma pemerintah saja. Neng, udah pasti penghalang kita. Saya nggak bakal saya tukar sama kepala saya. Oh. Hah? Nggak bakal saya tukar. Mau apa? Ini keamanan saya. Oh. Ini keamanannya. Sebelum gua ngebunuh orang, gua pengen tahu siapa lo punya nama. Si Japar, asli. Japar. Tinggalkan Saudagar Yanto, lo nggak usah ikut campur. Kalau memang lo pengen ngelihat matahari di besok pagi, lo tahu? Gua malu, gua tinggal, gua punya majikan, lo tahu? Oh, jadi terpaksa lo mau bela. Kalau memang lo pengen coba-coba apa sih balok, silakan. Mau di mana? Ayo. Baru setengahnya gue cabut. pasti kawin. Hah? Gua bingung mayatnya ini. Udah biarin, jangan diurusin. Jangan diurusin. Udah. Pasti berjodoh sama Suweti. Apa si Suweti? Sekarang juga. Ayo, ayo berangkat. Bungkus. Aduh, bukannya saya mimpi nggak enak amat ya semalam. Cik. Mudah-mudahan Percaya sama tenaga saya. Bang Yanto nggak terjadi apa-apa. Percaya. Mandor Nea, Percaya kalau saya akan berjodoh sama Suweti. Mandor Sarip. Ini buktinya. Dah, beli assalamualaikum. Suweti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suweti. Abang nyampe lagi? Ini malam Suweti jangan mengingkari janji. Sudah Geryanto kepalanya udah ada di depan Suweti. Bohong. Saksi banyak, saksi. Saksi, Saksi banyak. Bohong. Kalau memang Suweti pengen ngelihat kepala Sudah Geryanto ini kepala suami. Buktinya. Ini buktinya. Coba saya lihat. Ini buktinya. Lihat. Ya Allah. Lu pasti bakal kawin. Jadi gua kawin sama Suweti. Mati Suweti. Oh, tahu rasa lu. Ayo kita tinggalin. Kita tinggalin. Biarin. Bang. Ya Allah, Bang. Masih malam bawa saya. Jikalau begini jadinya, Mayanto jadi begini, Mayanto. Mau Bang. Masih malam jadi begini, Bang. Jikalau begini rasanya. Dia abang hidungnya mancung, kumisnya. Bang, bobo yuk. Yeti udah nggak mau hati kijang panjangan. Yeti kangen sama abang. Yeti pengen tidur sama abang. Bang, ayo bobo sini nih, sono sini bobo. Bang. Deh, tolong. Laju-laju sayang, berau-rau laju. Bang Yanto, laju sekali Bang Yanto ke Surabaya. Biarin lupa Bang Yanto kain-kain dan baju. Bobo yuk, jangan lupa Bang Yanto kepada saya Bang Yanto. Balik seripi, selendang merah, bangun bermimpi. Abang Yanto, Suweti dibagi duit 200.000. Abang Yanto, ayo kita bobo. Balik seripi, selendang merah, bangun bermimpi. Bang Yanto, Bang Yanto tuh Bang Yanto. Abang Yanto, ayo kita bobo. Pukul 7 Bang Yanto, pukul 8 mandor nea. Pukul 9 mas saya kereta berjalan. Abang tarik serepi selendang merah bangun bermimpi. Bang Yanto, kita bobo buka baju yuk. Bang Yanto. Sini Bang Yanto. Bang Yanto. Belum ku pikir kurang tapi derita yang ku alami. Mana mak? Betapa sedih sekali sedang ku berbadan dua, betapa aku tersiksa diriku engkau tinggalkan. Mana nih? Awit yuk. Awit. Lagi. Nah, baru nyampe. Baru ku sadari apa yang telah terjadi bagiku, ujian diri. Mungkinkah takdir ilahi ku tabahkan makasihnya dalam hati musibah menimpa diri. Mana mana mana. Baru kini ku sadari apa yang nyak si bon cari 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 bagiku ujian diri. Mungkinkah takdir ilahi ku tabahkan dalam hati musibah menimpa diri. Ayo kawin, kawin. Mandor Mea, Mandor Sarif. Baru kini ku sadari apa yang buat party cari-cari. Bagi, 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 bagi abang beta sawerannya Bang Tony Kumis. Ayo ke sini Babang Kasum, ku tabahkan dalam hati. Ayo bobo kita di sini. Bobo yuk, bobo sini tidur situ. cari-cari bagiku ujian diri. Mungkinkah takdir ilahi kutawakan dalam hati, musibah menimpa. Ih Bang Yanto, tidur sini yuk. Yuk sama Cueti yuk. Gong onggong, gong onggong. Bang Yanto hidungnya mancung. Tinggal pala dong ngomong, kamu udah ngomong melu. Aduh, ini pala gua tenang apa gua nih? Lah nggak ada yang nyawer sih lah. Ayo. Ih jelek. Abang Yanto jelek peot. Aduh itu mah dikasih ireng itu mah tidur sampai pagi. Melengkung begini. Assalamualaikum doang. Pan sepi amat. Sepi. Ayo. Bang Yanto. Jelek. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa yang aku rasakan? Tidakkah kau tahu? Bang Beta mana? Mandor Sari, Pak RT. Siapa namanya? Tidakkah kau tahu? Sini saya yang hatiku derita. Tidakkah? Berta Jupri. Berta Jupri. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Yang hati Pak RT Jupri. Ira bantu di dalam lah. Gila. Bayaran gede ya tanda tuan rumah tambahin. Nggak mau. Merana Pak RT Jupri. Pak RT Jupri yang punya pun duit. Ih, ini saya. Hatiku merana. Pak RT Josbu, Pak RT Marsi. Rasa tak sabar yang hatiku menunggu siapku mengharap. Walau aku menanti Pak RT Jupri sayang. Pak RT, bobo yuk, bobo sini yuk. Pak RT Jupri. Tidakkah kau tahu? Istighfar, Bu. Merana. Setiap hari Bagi dua, bagi dua, bagi dua. Rasa tak sabar yang hatiku menunggu. Siang ku mengharap RT Jupri digoyang lagi, Pak RT ditambah lagi. Homa RT Jupri masih sayang sini. Homa RT Jupri. Tidakkah kau tahu hati yang kurindukan? Tidakkah kau merasa perih yang ku derita? Tidakkah kau tahu pedih yang ku derita? Tidakkah kau merasa perih yang ku derita? Tega hatimu meninggalkan aku. Berte Jupri, yang satu lagi siapa ya? Ayo Berte Minan. ART Jupri. Setiap lari Berte Jupri. Ayo satu lagi. Ayo lari, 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 lari. Berte Eda. Tata. Rasa tak sabar yang hatiku menunggu. Siang ku mengharap Pak RT dada digoyang lagi, Pak RT Jupri sayang. Koma RT Jupri Bandar Sarif. Ayo sini ya. Ayo RT Jupri. Ayo sini. Tidakkah kau tahu pedih yang ku derita? RT Jupri. Tidakkah kau merasa perih yang ku derita? Tidakkah kau tahu pedih yang ku derita? Tidakkah kau merasa perih yang ku derita? Tega hatimu meninggalkan aku. Merana. 2:30 udah. Setiap hari belas sono belum ada yang nyawer. Rasa tak sabar yang hatiku menunggu. Siang ku mengharap RT Jupri ditambah lagi. RT Jupri ayo ke sini. RT Jupri. Bu, istighfar, RT Bu. Jupri. Ini udah 2:30 habis ya. Maaf, majikan. Hah? Lah, pakai. Sedih Yang bilang kenapa? rasa hatiku. Ditinggalkan RT Jupri jauh. RT Jupri. Ayo RT. Semula engkau pergi. Kini tinggal hatiku sedih selalu. Lamalah sudah deku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Mana Pak RT Jupri si udah pergi. Homa. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Homa. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini tinggal hatiku sedih selalu. Kini tinggal hatiku sedih selalu. Bang Jeblok tahu. Sebetulnya saya nggak gila, cuma saya akal saya. Bang Jeblok tahu, suami saya kalau kepalanya sama badannya dijadikan satu lagi, pasti dia akan hidup kembali. Pak Centeng, sekarang kita cari pala suami saya, karena dia punya ilmu pancasona, pasti akan bersatu lagi. Ya udah tahu, saya tahu. Sekarang begini, saya belaga gila. Kalau saya nggak begitu, orang-orang itu pasti ngejar saya. Karena ludah saya sudah jatuh ke tanah, saya udah janji tidak akan saya jilat kembali. Saya daripada kawin sama dia, mendingan saya nggak kawin sampai tua. Yuk kita cari yuk, ayo. Bangun dari ambil orang, masih tidak beruntung punya laki diambil orang. Nih, hutannya ke Sumatera. Bu, seharusnya Pak Centeng mesti begini. Kenapa mesti majikan? Bu nih. Ya Allah Bang, maafin ibu Bang. Bang, aduh Bang. Gara-gara Soeti abang jadi begini Bang. Bang. Kalau di ruang ada, di ruang ada gajah biruan, gajah mati ditandu kambing. Bang, Mang Yanto, di ruang ada saya gajah biruan, aduh saya. Ya kalau gajah mati Mang Yanto ditandu kambing. Dibuang ada Bang Yanto, jangan dibuang saya. Kalau saya sudah jadi si darah daging. Bang Jeblok, sekarang kita jadikan satu. Bang Jeblok, kepala Bapak Pecenteng. Saya mau doain dulu, saya udah pernah dikasih hanya ke sono Pak Centeng. Ayo, ayo Pak Centeng, ayo Blok. saya, Bang. Saya minta maaf ya, Bang. Bang, begini, Bang. Saya mau cerita sama Abang. Bang, saya mau cerita sama Abang. Waktu Abang berangkat, datang yang namanya Bang Yoman ke rumah. Bertiga sama Bang Bongkeng, Bang Balok. Iya, Bang, mungkin Abang ketemu. Orang itu mau sama saya. Dia bilang, siapa aja yang punya suami, kalau dia mau, dia pantang mundur. Jadi Bang, saya mohon maaf. Sueti bilang sama dia, dibujuk, Sueti nggak mau, sampai Sueti dipukul, sampai Bang Jeblok berantem. Saya takut Bang Jeblok kenapa-napa. Jadi begini Bang, maafin Sueti sebelumnya. Jadi Sueti minta kekundangnya kepala Abang. Sueti yakin, Sueti yakin, Sueti tahu Abang punya ilmu yang tidak sama dengan orang lain. Abang pasti akan kembali ke pelukan Sueti, Bang. Alhamdulillah. Sekarang tinggal terserah Abang. Apa Abang mau balas dendam, apa Abang udah tinggal di rumah? Bang, saya udah nggak mau ati kijang manjangan, Bang, udah hilang. Saya mau Abang. Ayo Bang, kita pulang. Ayo sayang.